Panig Jabe. Yeah. Go ahead. Maray na dipisilo kalusot ako pa di sa sa Zoom, naka-Zoom kaya ko tayo na panig sa barangay Busak mo niyan sa Banuan ka na uwas ta mag-installer na ka na rubber tube yaon digdi ang mga taga niya and yaon kita sa ibabaw mismo papahiling niya to sa tayo mga gantabay swalo yun na ini na pinaghahanap kan mga para uma digdi sa uwas and Libon. So rubber tube na luma, binaklas na tabi pa rin. And sa salida na ini, kana bagong rubber tube, o yan, mahaiwasan na salog, iyan ang bumugtakan kan halabaon na rubber tube, nahali pa sa China. Yan ang grupo, kaniya, Barangay Council, sa pamamayo ni Kapitan Raul Sirio, and Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagururo ng unyan sabi pa de, realisasyon na ini, kan haluyo na rubber tube na pinaghahalat, na haros na lockdown pa ini duman sa China, and mangyayari mang giraray, sin na mapapakinabangan na ini, lalo na unyan na tag-init makahabol pa, na makapag tanom, dahil lang tayong problema digdi sa irigasyon, yung digdi si Congressman Kauronog ta, maibong ang padigdi. Kung, ayan, kapitan nagtataram si Kapitan Raul Sirio. Ayan. Kaya, kulang sa mga tao pa. So, dapat may firmament ng ordinary laborer. Nagasanbag, dapat may nagsasanbag na yan. Si NIA Director, NIA Provincial Director Luis Bragaes. Paano man nag-request ng trabaho? Yan sabi sa may nag-post, send ako message sa Facebook. Congressman, paano man niya matapos yan na dam na yan? Di nga pinasweldo ng Sabado. May problema. Dahil napit pa sweldo. Kaya ako, pagka may kuka to, sige, hindi ng Bragaes. Sabi ko, kumanong tayo ako. Lingon ta talaga po anong pamukta ka. Okay. Yung sweldo, problema sweldo pala. Wala na naman pa di wala trabaho manangga. Dapat ka, tignan sa tao, dagdagan ng ekipo. Sabing may panahon. Sabi ni Ano kapitan, binarayan kan mga trabahador? Di man. Dahil na sweldohan? Di pa man nasuldan, bali-bali sa nadaa. Isang kontraktor. Si Monolithic. Kaso mo nalitig, tirang aldaw na nagtrabaho. Ano yun? Aloy na? Ay, so bagong rubber tube. Yung po. Yan naman. Itong nakukubiran. Nakukubiran ka mga trabaho na yun. Oo. Yan ang pakaling bakit. Pero ipasa ko daw kay Congressman. Mag-arali. Gusto na mag-arali di ba rin? Kami talaga pag pamapapan. Ba't mo ng pagkapagkaling mayo, mag-rally kami. Mag-arali. Tinda talaga development din eh. Oo. Ang namin natawag, dadaranggukan, mag-rally talaga kami. Mag-arali. Di naman matuportara naman, kaming barangay official yan, ipatidyo ka nga naman, tata. Problema na yun. Tuktok sa'yo sa pala. Ngayon kami nagsultang. Kung, pwede na. Pero na-elect na si kung dahil makahabol di sa sugta, baka mawara kita. Kung si Pio. Hello, good morning, Papa Pio. Yes, Congressman Didi Marhay na Aldaw. Ano po ang sitwasyon? Tagari may problema po sa pag-installer lugod ka na rubber tube na tabi dyan? Over? Ini kaya aloy na ining problema digi sa mo ining pag-installer kang rubber tube digi sa South Kinale irrigation system. Opo. Nasa 750 hektaryas tabi ini and apat ng planting season na dahil nakapag-uma ang mga para to uma digi. Opo. Iyon natabian kong Didi, so
parte kan rubber dam na ibubugtak dyan. So haloy tanang pighalat, over. Iyo, niya ako na nga digdi. Nakulo na istorya, nakulo ng mga nangyari. Pero ang magayon mo niyan, pimig tabagang piga kalampag si Director Toquero. Opo. Nagpasalamat ako ang ginibo ni Director, sinalida na dati liging mga naka-assign sa Muya. Mm-mm. And ikinaag niya, so may pinaka-midmid ko na matibay na manager sa institution, kining si Engineer Luis Pagais. Yan. Opo. Oo mo niyan, nag-meeting kami digdi, takol ang mga nakaabot sa kuya, and dinara ko si Engineer Pagais. Muna nakikipag-dialogo kami sa mga parauma. O Opo. sabi ko, mga parauma, takol ka mo mga reklamong pagpapaabot sa ko sa Facebook, may mga text ka mo, muna niya akong pagkakataon nito. Oo. Ihapot na rin daw mga gusto nindong mga ihapot para magkaigaw mong kaliwanagan. Oo. Congressman, nadadangog ko tabi sa hororon dyan nindo kaso bago. Gari dahil napapasweldohan, so mga trabahantes dyan kan monolithic tabi, Congressman? Iyo, kanginot, nag-istorya sa kuya na may nagtatrabaho na. Ay, pasalamat ako niya ako, yan na, nagtatrabaho na. Talaga, nakabot naman sa kuya si istorya na, Congressman, paano man nga magganaan ang mga trabador na di nga na nga pigpasweldo? Naku. Sumatrabaho na yun kan dam ko ta na tabi, Congressman? Oh, so nagtatrabaho digdi, naghahanda kang kagagang kandam. Naku, sus Mariosep. Okay, so, saro panghapot, papaano nindo ma-resolveran yan? Tanganing maitrabaho na yan. Ini kadua, ano po supigalat niya itong mga hali sa China ng mga inhinyerong ma-installer ka ang tabi, Congressman? Okay, ang sabi sa kuya, ang pag-installer kang mga Chinese, mga pirang aldaw man sana. Alagad, so, pag kuyan, paghanda, kan sukagagan, iyon ang pinaka-importante sa mo yan. Mm-hmm. Kasi sabi nga ni kang mga yaon digdi, na mga parauma, dapat kaya may dali ini kong tabata, nagpupunan naman sa sudan. Iyo. Mm-hmm. Okay. So, kung di ini ma-installer katulos, baka mataguran, ianod naman yan, puno naman sa uno. Ay, sus, opo. So, how do you intend tabi to resolve it, Congressman, yan na sitwasyon niyan mo niyan dyan? Over. Ah. Hello? Hello, Congressman. So, paano tabi ang naiisip mo ka na solusyon tanganing umabantay na, makahawas na sa araw ka na sitwasyon tabi? May prepare na yan. Sinabi ko kay Engineer Bragais na kung mapipwede, pero siguro ng kontraktor na dagdagan ang mga tao, tapos dagdagan ang ekipo. Oho, buda sa pasweldo. Ano yung pinaka-importante? Dahil mo may gaganahan magtrabaho. Hindi, nagdiswildo. O tagari, nadagog ko dyan kasubago ma, revolusyon dasin da. Eh, oo. Pataka man si gusto mo. Pakawang ko sa'yo mo si Kapitan Samanga. Oh, gun mo an. Kalo yun na yung desidido? Oh, gun na Ano yun? Pawano mo tabi. Kapitan. Pakawang ko sa'yo mo, Kuya Papa Pio. Sige po. Kapitan. Ito na, Kapitan. Hello, sir. Kapitan, marhay na aga si Pio Fernandez. Maray po na ini. aga man, sir. Opo, kandi si Judy. Ano kami pong problema? Apektado ng maray kami, sir. Oo. Almost 2 years now, ako na, grabe na ang pag-Diyos ni kaan mga tao. Opo. Kaya hindi ka di maidali ninyo, siguro mag-isip na kaming ipabot maray setas, Oo. mag-rally o kinsen dapat ahinsya kami magito Opo. para masolusyonan sa nagadi. Opo. Kapitan Tabi, pirang Isipin mo, sa di kami nagatarok, kadakala krimen mangyayari kining kaso, nagalop, di ta na makaptang ka na kuha ni kantaw, isip ni ka na tao, di nagalop. Kain baga kasabyan na necessity needs no law. Opo. Ah. Okay. Di ta na makaptang ka na isip ni ka na tao. Iyo po. Na nagaralop eh. Yan. Oh. Kaya nag-apil lang kami sa inyo, naging mapupwede, paki-urwede lang na tabi. Di makaulat na king kinaano matapos, lalong abot to ng tiguran. Maguran na naman, kain na kamurason. Kaya abang tranquilo pa ding panahon tabi,
Wa na pakiuroy dali. Iyo tabi. Muman sa natabigan, apelasyon ni gana South Kinali. Ikan mga tawid di sa sagap ni ring South Kinali. Opo. Salamat sa natabi sa inyo sa maaksyonan tulos. Salamat po tabi Kapitan. Salamat din Marhay. Iyo good morning. Grabe ng problema pala dyan dahil pipasweldo pagkatapos sa mga tao din magkagurutom. Oho. Kauntan lado ka na National Irrigation Administration niya sa pamamayon ni Engineer Luis Bragaes tungkol sa problema nga ni sir. Pwede ka sir live sa radyo sa Anchor po CPO sa DCGB. Hello, Tabi. Yes sir, good morning. Si Pio Fernandez po ni kan DCGB Legazpi. Opo. Sir, so paano po niya to iyan mariresolve na sitwasyon niya na maiprepare na iyan nabubugtakan kang rubber dam ipipasweldo sa mga trabahantes diyan tabi, sir? Actually, sa pagbisita mi nga ning unyan, actually yaonan mga materyales, so rubber tube, so may mapang gamit para pag-instalar. Kaya nga ning unyan, nagkaigwanan ning mga temporaryong pagsagpan, tanganing mahubasan so kakaganang kanasabing mga rubber tube. Opo. Kaya lang nahiling mingon yan talagang oro atrasado ang implementasyon. Kaya nga ne magibo akong ngunyan kay sarong inspection inspection report as in rekomendasyon napakaskasuna ining pag-installer kay ni. Opo. Surata ko ng director niya mo tanganing kaming mga opisina mapirsa as in mapirsige ining mga kontraktor na ini na mapadagos ng may ipasunod ining rubber dam na ini. Opo. Sige tabi, engineer. Salamat din Marhay po sa Apa. informasyon. Opo, sige. Okay, so thank you so much sir. Nag-intervener kita digdi sa Roron. Oho. Thank you Kong Tabi. Unis Superman. Sir, pwede ka Tagalog ka, Bicol? Bicol. Nasaan mga trabador mo? Sa din ang mga trabador mo? Yaon po dyan, sir. Nagpahirangalo sila? So, iba yaon dyan, sir. So nag-assist ka. So, Pirangal daw na sila nagpahingalo? mo yan, sir, may nagkatrabaho. Pero bako man so full force? Oo. Totoo na dahil nasildohan? Iyo, may sweldo man, sir. O yan mga payroll baga. Kaso bago na dahil nagpapagdito sa Roron dahil bali-bali sana. Walo yan. Walo sana. Bale, pero pag neutral daw, nababayaran mo tulos. Pag kunya sa kwarta na kwarta, pag Pira sana nagtatrabaho dyan sa record mo? Walo? sira, so walo tapos dosing tao. 12 ka tao? So ano ang instruction sa imo kan contractor? Sige, paano na tabi sir ning kuya na ma-release na to trabaho. Dapat matapos naman talaga. Ano yun? Okay. Ano pangalan mo? Jose Chavez. Okay, Jose Chavez. Jose Chavez, ni si Kapitan Raul Sirio kan na barangay Busak sa mismong barangay nabubugtag ang kaning rubber job. Ano obserbasyon mo sa dalagan kan trabaho? Ang obserbasyon ko sa dalagang kan trabaho, medyo talaga mabagal. Primero, ang ihagapan tangon yan, dapat medyo upang panahon, nagpaparauran, dapat maantimano ng mga tapos na ining copper dam, saka maibugtak na, mahali na ang luma, may saligan na ang bago. Linawon ko sabi, Kapitan. So luma, dahil pa nababaklas? Ang luma, yung umpa, di pa hanggang di po niyan, di pa nababaklas. Tatapos mo muna yung copper dam. Tatapos mo na ang copper dam. Pagkatapos ng copper dam, yun ang pwede nang baklason ang lumang rubber dam, rubber tube. Pero sa paghiling mo, matapos na rin sa susog sa piga-alaw manindong ni schedule? So, pagdiling ko, talagang tatapusin nila ang kontraktor. Parang gusto mo, mapadali na nagbabaha ang salong. Sa 40 pa ang panahon. Kung pirmi nang nagbabaha, salong na yan sa rason na isin na makapagtrabaho ta para rumunang salong. Ano sa paghiling mo? Maluyan dalagan? Kulang ang tao? Kulang ang equipment? Ang paghiling ko tabi, kulang talaga ang equipment. Ang ngunyang presente, saro-saro ang bako. Saka ang manpower, kulang. Dapat nag-atake ang equipment, mayroon mga manpower na nag sa sandbag. Nagpapasanrigan sandbag duman sa sheet pile. Tanganing papadali na. Sa kung araw pirmi ka yan, ngunyan nga mayong nag-sandbag,
talagang mahali tabi. Tabing maraya ang pagkapudang ko, tabing pwede ang panahon, dapat talaga ang trabaho rigid na. Yung South Kinali Farmers Irrigators Association, nakulon ini tabi, Kapitan. Dakulon tabi. Daragit na? Daragit ng maray, daragit na. Nuari na ngayon, masiga, ngayon kamo meeting dyan, ang apot ng ngayon, nuari na ngayon talaga, nuari. Sige na ka mo mismo bilang mga opisyal. Di na napapaliwanagan. Gusto na magrevolusyon? Gusto nang magrally, gusto nga ipaabot kay Rapitulpo. Kaya difícil na yan, nagugutong na, nagalop ng mga tao. Pipugol-pugulan na sa nanino bilang opisyal. Kuko na lang kaming relax kamuta dahil kami hindi man kami turong na nagkukulkugan kontraktor. Bilang barangay yan, Sir Bianco, tanakanay? Siyam na barangay, siyam. Apat digdi sa Uwas, Busak, Mangga, Saban, and Gumbabaw, and part of Mayaw. Sa Libon, Linaw, Bacolod, San Isidro, San Vicente, Burabod. Naka-Facebook live kita. Ining monolithic ining kontraktor, monolithic Davao base ini. Itaw kung pagkakataon sa imo, Kapitan, ta baka makaabot sa senda, live man kita sa Facebook. Go ahead, tabi ka. Mr. Ining kontraktor tabi ka na rubber dami sa Busakwas tabi kung nagdadangog ka man. Tabi man, pati dali-dali na. Pati rigid mo na ang trabaho. Tanganing tabi ang panahon, maray pa. Kung magbaha na, difícil na tabi. Thank you so much, Kapitan. Si Kapitan Raul Sirio, kan Barangay Busak, tabi pa de. Okay, so yan, ang trabayanan niya to po na magiging development ka na kuan ay ne. Magdidepende ini digdi sa mga trabahador. Dahil naglalakaw kita ngunyan, pasiring digdi sa rubber tube. Nakukubungan ini tabi pa de. Nakukubiran digdi sa dai pa pala na babaklas sa lumang rubber duck. Pag-una ko ni baklas na dai pamampalan. And so bagong rubber tube na binakalhali sa China. Ngunit tabi pa de para sa mga taga-Antapay, nakukubiran ini yaw ni digdi Yan. Punday ko na sa mga 50 million kantidad kan na bagong rubber tube na yan. Ay bubugtak digdi. Para man nga nagtatrabaho kitang nailing. Kunis mga trabahador. Sir, sa DCGB kita, nagtatrabaho kayo kamangon yan? Pero yan, nakakuan ka mo, nagasuldo ka mo? Ha? Nagsuldo pa sa naka mo? Pila ka mo nagtatrabaho? Walo man sa naka mo? So, lumang rubber tube pala niya, pa dyan? Arin dyan na parte? Ayan na sa tao, babaklas niyan. So, dahil man kamang problema sa lado kan mga kanindo sa sweldo, kung ano man na kanindo sa pagtrabaho? Maraman? Kulang sa nakamuki, dagdag na pwersa? Yun na yan, tabi pa de. Sa to yung pagtugay guys. Kan sitwasyon, digdi sa barangay Busak, sa Banuan, kan Uwas, punong digdi, sa pagsalida kan bagong rubber tube na nagkakaiguan sa ngunyan, nindiit na problema, lalo na digdi sa lado kan barangay, mga parauma, digdi sa Uwas and Libon area. Jimmy Nasalita, DCGB News.